Ko e ʻalu pē taimi siʻi kuo sai pē kuo ʻai pē hoʻo māfana, ko ʻeku sio pē ka ʻiso, ko e manatu leva kia koe, ē? Mai pē au, ē? Manatu ē, ʻi he pau, ē? Sio pē ka ʻiso, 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 ke manoko. ʻOfa ke te tapa ʻi he ʻaho. ʻoatu pē ki he kiʻi tama. ʻOiauē. Fuʻu toafa eni, ʻikai ha ʻakau lelei. Koto makamaka. ʻIkai ha mālōlōʻanga. Father God, how majestic is your name in all the universe. We stand on the promise of that your word shall never return empty. In Jesus' name we pray. Amen. Kole pē faingamālie ko eni ke tō ʻa e koloa kuo tō moʻoku he efiafi ni, ke fakafofongaʻi ʻa e fakafāmili e fāmili. Fāmili tamai ko ia ʻa Taniela Fangupō. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki neongo ko e ʻapitanga masiva ʻoku tau feia, ka ʻoku ui tautolu ʻe he ʻEiki ke tau, ko e tuongaʻane, ko e tokoua. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi he faingamālie he efiafi ko eni ke fakakakato e fatongia ni. Kole pē muʻa ke mou meʻa pē ʻi lalo, ʻe tau hiva pē ha ngaahi veesi pea mei he himi ko eni, hili ko ia lau ʻetau folofola, pea tau toe hiva, pea fai pē ha kiʻi poupou pē. Muʻa pē kāinga kapau te u ngāueʻaki pē ʻa e ongo lea, lea fakapilitānia, kae ʻumaʻā e lea fakatonga, koeʻuhi ko kinautolu, hotau kāinga ʻoku ʻikai ke nau lea fakatonga, ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Tau hiva e 409 himi, 409 himi, tau hiva. Sīsū ko e makatuʻu, fakamalu kiate au. ʻOku ou hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻā. Ko e fuʻu toafa eni, ʻikai ha ʻakau lelei. Ko e koto makamaka, ʻikai ha mālōlōʻanga. Sīsū ko e makatuʻu, fakamalu kiate au. ʻOku ou hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻā. Ko e fuʻu toafa eni, ʻikai ha ʻakau lelei. Ko e koto makamaka, ʻikai ha mālōlōʻanga. ʻO tuʻu pē ki mui ʻene meʻa naʻe mei maluʻi. Paame ʻo ʻElimi, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi. Mole ai e kakai naʻa ku faʻa falala ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona, ko e maka lauikuonga. Kuo tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe mei maluʻi. Ko e paame ʻo ʻElimi, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi. Kuo mole ai e kakai naʻa ku faʻa falala ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona, ko e maka lauikuonga. Lava atu pē tolu e konga mo kātaki, tau toki hiva pē fā konga ko ena fakaʻosi. Lau pē ʻe he palōfisai, ʻe ʻi ai ha maka lahi. Hopo hake he toafa, fakamalu mei he laʻā. Mālō kuo u ʻilo ia, ʻi heʻete mei pongia. Lele hoku ʻatamai, ʻo ke unga pē ki ai. Fā e konga ko ena fakaʻosi. Ko e ʻofa he maka ni, ʻene fakafale mai. ʻIo, malu ai e laʻā mo e angi ʻa e afā. ʻIo, inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Sīsū ē ke u nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. ʻOfa he maka ni ʻene fakafale mai. tāpuaki ʻa e lotu fakafāmili ʻo e fefine. Toʻo pē ʻa e mei he Koheleti. 3 e vahe, te u kamata lau ia pea tuku ʻaki e konga, ki hono 10. Veesi ʻuluaki ki he 11. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai hono, pea mo hono ʻaho kotofa ki he feinga kotoa pē ʻi he lalo langi. Ko e ʻaho ke fanauʻi, ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa kuo tō. Ko e ʻaho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke faitoʻo ke moʻui. Ko e ʻaho ke holoki, mo e ʻaho ke langa. Ko e ʻaho ke tangi, mo e ʻaho ke kata. Ko e ʻaho ke tengihia, mo e ʻaho ke meʻe. Ko e ʻaho ke laku maka, ko e ʻaho ke tufi maka. Ko e ʻaho ke fāʻofua, mo e ʻaho ke fakaʻehiʻehi mei he fāʻofua. Ko e ʻaho ke kumi, mo e ʻaho ke tuku ke mole. Ko e ʻaho ke tauhi, mo e ʻaho ke liʻaki. Ko e ʻaho ke hae, mo e ʻaho ke tuitui. Ko e ʻaho ke sīlongo, mo e ʻaho ke lea. Ko e ʻaho ke ʻofa, mo e ʻaho ke fehiʻa mata ke nau fakaongosia ai. Tā kuo ne ngaohi kotoa ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga. Kae ʻumaʻā ke ne ʻai ʻa ʻitāniti ki honau loto. Ko e meʻa vilalo ʻi he 394 ʻo e himi. 394 ʻo e himi, tau hiva pē ha ngaahi veesi mei ai. Ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke mamahi pea toki fiefia. Ko eni ke tō taʻu, ka tau utu pē ʻamui. ʻOku lou ʻe he malanga, ʻi he toki naʻa ne fai ʻoku vavevave ʻaho. Ki he ngāue ʻa e kakai, ko e ʻaho ke moʻui, ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke mamahi pea toki fiefia, ko eni ke tō taʻu, ko eni ke tō taʻu, ko eni ke tō taʻu, ka tau utu pē ʻamui. Lau atu pē tolu e konga, toki hiva pē ʻi he nima ʻi hono fakaʻosi. ʻOku lau e malanga, ke fai maʻu ai pē ia. Ke ʻoua naʻa ku tuku ʻo ka ʻauʻaufia. Ke te tō pē hengihengi, ke te tō pē hoʻatā. Ko te fai ka efiafi, ko te fai ka tō ʻa e laʻā. Ko eni ke tō taʻu, ka tau utu pē ʻamui. Nima e konga ko hono fakaʻosi. Tamasiʻi ke ngāue hake, kuo hopo pē ho laʻā. Talavou, ke hanga ngāue, he vakai ka hoʻatā. Nimenima e motuʻa kuo ofi pē ke tō. ʻE taukave pē kei ʻaho, ʻoku tuli mai ʻa e pō. Ko eni ke tō taʻu, ka tau utu pē ʻamui. Tamasiʻi ke ngāue hake, kuo hopo pē ho laʻā. Talavou ke ngāue, he vakai ka hoʻatā. Nimenima e motuʻa kuo ofi pē ke tō. ʻE taukave pē kei ʻaho, ʻoku tuli mai ʻa e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu pea mo e kelekele ʻeiki ni. Tapu ki he fānau, fanga mokopuna houʻeiki. Kae ʻumaʻā e kafa e Tapu ki he fakaʻeiki ʻoku toka ʻi he fakalakepa, Taniela Oscar Fangupō. Tapu ki he fakaʻeiki, kae ʻumaʻā e ʻulu motuʻa. ʻI ai e fakatapu mavahe ʻa e fefine, Liliani, kae ʻumaʻā ʻAi pehē ki he fānau pea mo e fāmili. Tapu atu ki he fāmili tamai ʻa Taniela Fangupō, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo e faʻē, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa mai kotoa pē, kuo tau ʻi he malumalu e fale ni, ke fai ha fakaʻapaʻapa pea mo ha talamonū, koeʻuhi ko e folau ʻe fai ʻe he tokoua ko eni ʻi he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ʻoku laumālie ki he ʻEiki Taniela he efiafi ni. Puke e faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi lea ʻofa, fakafofongaʻi atu ʻa hoʻo tamai pea mo e fāmili Fangupō ʻi he efiafi ni. ʻA kimuʻa pea fakakakato e fatongia ni, ʻa tuku pē muʻa ke u fakaʻilo atu ʻoku ʻuhinga ʻa e motuʻatuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu homou lolotonga. ʻOku hingoa ko Saimone Kolomatangi. Pea ʻoku tokolahi ʻoku nau ko Lasi, pe ko Simon, kau leka ko ē naʻa mau ako fakataha ʻi Saint Paul's. Pea ʻoku ou tupu ʻi he tangata ko Malakai. Mau ʻi heni kimautolu he efiafi ni, ko e fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili ʻo e tamai. Pea ʻoku kona ka ʻoku anoano melie he efiafi ni. Ko ʻene kona koeʻuhi, moʻoni ʻetau lea Tonga ko e sio ki tuʻa Tonga ʻe ʻikai toe fai ha liu mai, ha foki mai ia. Ko e meʻa ʻoku kona ai pea langa pea uhu. Ka ko ʻene anoano melie, koeʻuhi naʻa ku tupu fakataha pē mo Taniela. Kae ʻumaʻā Tavake. We grew up, we most, I thought to myself, man, all these years, no wonder why we always used to be getting in trouble all the time. Because we were family. So it's a bittersweet feeling to be here. But I'm very honored to be here. ʻO vale mo ia, ʻene sio mai ko ia. Kae kehe, ko e anga ia e moʻui, ko e anga ia e fononga. Pe ko fē feituʻu ʻoku tau fononga ai he moʻui, ka kuo pau pē ke tau iku ki he hala ko ē. He ko e hala eni kuo tofa ʻe he ʻOtua ke tau foki ai kiate ia. Eni moʻui. Ka ʻoku ou tui Taniela he ʻikai ʻaonga e folofola ko eni maʻau. ʻIkai ʻaonga maʻa kimautolu. Te mau hoko atu e fononga. Talanoa mālie, talanoa ʻa ē ʻoku ʻiloa ko Koheleti, ʻi he paaki lea faka-Pilitānia ko Ecclesiastes. ʻOku talanoa ai ʻa Solomone ʻi he anga ʻene sio ki he ko ha mao pē pea mole atu. Pea ʻoku ʻomi he tohi ko eni Koheleti ʻa e fehuʻi mahuʻinga kiate kitautolu hoko atu ʻetau fononga. ʻE ngata ʻetau ngāue mo ʻetau fakaongosia ʻafē? When will our toils end? As the great Saint Augustine said, we will never find true rest. Hū mai ʻetau fele mo fafo, ʻe ngata ʻafē? Ko e fehuʻi ia ʻoku fai ko ē he tohi Koheleti he efiafi ni. Kau toʻo mai pē ʻa e veesi 2 he efiafi ni, kiʻi fakamamafa e kiʻi poupou nounou te u fai he efiafi ni. Veesi 2 ʻoku pehē mai, ko e ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke pekia. ʻAki ʻa e meʻa kuo tō. Ko e sio ko ē ʻa Solomone ki he moʻui ʻoku hangē pē moʻui ia ha stage. Te ke ngāue, ʻoku ʻi ai e fāmili, ʻoku ʻi ai e kāinga, ʻoku ʻi ai e tamai pea mo e faʻē. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa kehekehe he moʻui. Pea ʻosi ko ē ʻa e taimi ko ia. We have grandchildren, we have parents, we have family, we have jobs. And then after, when all of that is said and done, we make our exit. That's why we're here tonight. There's two things in the book of Ecclesiastes, time and seasons. Meʻa ʻe ua ʻoku tokanga ki ai ʻa Koheleti. Ko e taimi mo e faʻahitaʻu. God oversees everything. We live on God's time. He organizes our life. We live on His schedule. But if you notice from verse 4 e pulopula, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke taʻaki ai ʻa e meʻa naʻe tō. Hanga ʻe Solomone ʻo fakalautelau mai ʻa e saikolo e moʻui. Pe ko e ʻalunga e moʻui. Pea ʻoku hanga ʻe Solomone ʻo tala mai heni e meʻa ʻe ua mahuʻinga. Two things that Solomon points out for us. That life is made up of two things. Ko e meʻa ʻoku mole, pea mo e meʻa ʻoku tolonga taʻengata. Meʻa ʻe ua ʻoku talanoa ki ai, ʻoku talanoa ki ai ʻa e moʻui e tangata he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻaho tau fiefia, ʻoku ʻi ai ʻaho tau mamahi, ʻoku ʻi ai ʻaho tau tangi, ʻoku ʻi ai ʻaho tau kata, ʻoku ʻi ai ʻaho tau tengihia. Ko e natula e moʻui e tangata. It's like a roller coaster. One day you're happy, the next day you're sad. Next day you're crying, the next day you're laughing. The life cycle that God has planned for us. And the time and the seasons of life we have no say of. But what the important thing is, and it never changes, whether in this life or the next, is God's providence. Ko e meʻa ke tau piki ki ai mei he folofola e efiafi ni kāinga, pea mo e fāmili, ʻa e fāmili kau mai ʻulumotuʻa. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke liliu mei he ko eni ʻo aʻu ki ʻitāniti, ko e palovitenisi ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tala mai ʻe Solomone, pea ʻoku tangutangu, ʻoku ʻi ai e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku mafesi hotau loto, ʻoku ʻi ai e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku tau fiefia, ʻoku ʻi ai e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku tau tuʻutāmaki, masiva, ʻautōsino ke pekia, ʻoku ʻi ai e ʻofa ʻa e ʻOtua. Everything in life is a preparation for the next life. But the most important thing in life is eternity. And things change, ebbs and flows, things change. But I tell you the constant in all of that calamity and all of that chaos, something remains. We'll end here. All the riches that you've stored up, and I see some rich people in here tonight, you won't take that with you. Say goodbye. It's hard to say farewell to our loved ones. But the love of God will build you up. When the time is right, on His time, He will build you up. We feel like we can't carry on anymore. God's loving hand is there for you. Fakafetaʻi lahi hoku laumālie he efiafi ni. Ko e talanoa he efiafi ni ʻe Solomone. Pea ko e ako kiate kitautolu. ʻOua te ke ʻofa koe he meʻa ʻa e māmani ko eni. He kuo pau pē ke ngata ia. Ka ke feinga ke huʻunga hoʻo ʻofa ki hēvani, talo kuonga. Kae ʻumaʻā ke ne ʻai ʻa ʻitāniti ki honau loto. Some translation says that God made everything beautiful in some mountains. You will be crossing some valleys. There will be high times in your life. There will be low times in your life. But if you stick, put your faith, there will be no more seasons, 'cause it says that in heaven, all the trees bear fruit all year round. But the message for us is, be prepared. Tau teuteu he taimi. Naʻa ma talanoa mo hoku tehina pea toki lele mai pea ne tala mai kiate au. ʻOmai toki anela. Tala toki ʻofa ki ai. Mahino pē tūkunga naʻe ʻi ai. He wasn't ashamed to show his affection for his friends. Pea naʻe ako pē ʻene lahi meʻa ko ē mei Saint Paul. Kātaki pē mo fight for what you cherish. Fight for what you love. Moto ia ʻa e ʻapiako Saint Paul. Pea ko e meʻa naʻe ako ʻe te mau. Neongo pe naʻe fēfē ʻemau moʻui. Ako pē. ʻE tau. Kae kehe, ko e anga ia e kiʻi fononga naʻe fai. Ko e fakamolemole lahi ʻa Taniela. Naʻe ʻikai ke fai pē ʻetau fononga mo ʻetau maheni. ʻIkai pē ke u lavelaveloa ko siʻoku kāinga kimuʻa. Fakamolemoleʻi au ʻi heʻetau fononga. ʻA vake he meʻa lahi. Koeʻuhi he ʻoku tau toto. Ko e meʻa mo ia mei ʻitāniti. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he efiafi ni. Uata, kae ʻumaʻā Tanesi, Fita, Pelini, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē ʻoku ʻi heni, pea mei he fāmili Kamupō. ʻA e ʻofa lahi atu Lilian, and two great sons and a daughter. And I take my hat off. It's not easy. But the love of the mother is likened to the love of God for your children. ʻOku faingataʻa, ʻe meʻa faingataʻa ke te lea māvae ki haʻate tama. He ko e konga ia ho sino hūfanga he fakatapu. Tau moʻui, tau moʻui pē koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Mahuʻinga ke tau teuteu, prepare. Eh? All the Saint Paul's brothers in there, they don't go to church, go to church. Prepare. Prepare 'cause our day will come, our time will come. And when our time comes, we know that our life and our time was well spent on this earth. Just put aside the temporal things. Oh, you know, we need the temporal things in life. But it's not the most important thing. Remember that the love of God is the same here, same in the next life. And it's hard to say goodbye, Daniela. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu ki ho fofonga. I hope that one day I meet you again on that glorious morning. Glorious morning, ko e pongipongi ʻo e toetuʻu. Palōmesi he folofola. Ko e kakai ʻa e ʻEiki te nau toe feʻiloaki he ʻaho ko ia. ʻOku ou fakatauange pē te u toe feʻiloaki mo koe ʻi he ʻaho ko ia. Tavake, ʻofa lahi atu. Fofonga Losa, ʻofa atu. Liliani, kae ʻumaʻā e faʻuʻeiki, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pea mo e fāmili hono kotoa, ʻoku ou ʻofa lahi mo e ngaahi fofonga, huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole pē ke tau hiva tuku ʻaki e himi ko eni, 425. Pea ko ʻetau fakamoʻoni moʻui ia ki he ʻofa ʻa e ʻEiki. Taimi ko ē ʻoku hoko ai e ʻEiki ko hotau ʻofaʻanga, pea ko tautolu e ʻofaʻanga ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa leva ʻoku tala mai himi ko Sīsū pē. 415 himi ʻe tau hiva. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē, he laʻā hoku laumālie, Sīsū ē. ʻOfia, te u maama pē ka taʻi ai, Sīsū ē. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē, Sīsū ē, Sīsū ē. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū. ʻOni ia. Neongo ʻe kāpui au he tau ʻo heli lauteau. ʻIo. Te u hao pē ka taʻi ai, Sīsū ē. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū. Limaʻaku pē Sīsū ē. Ka potu pē te u nofo ai. ʻI heni pe ʻi hēvani. Te u lata pē ka taʻi ai Sīsū. Ko hoku ʻofaʻanga ko ē, Sīsū ē, maʻu pē, Sīsū ē, Sīsū ē. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko e tuʻu ʻi ʻapiu ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Talanoa ʻa e folofola ʻa e ʻaho ni, ko e ʻAfiona pea mei ʻitāniti ki ʻi ʻa māmani pea mo e moʻui ʻa e tangata. ʻIo. Ka ʻoku tuʻu maʻu, tuʻu tai pea tuʻuloa ʻa e mafi ʻa e ʻAfiona. ʻAi loto, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke fanauʻi, pea mo e ʻaho ke pekia. ʻE foha ko eni, ka ko e tokoua ʻo e tuongaʻane, Taniela Fangupō, ʻoku tuʻu māhanga e taimi mo e faʻahitaʻu. Pea ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku mole ngofua. Maʻu pē pea mole ʻata. Ko e moʻui kahaʻu, ka ʻoku ʻikai ke hā e ʻata ʻe feliuliuaki ʻi ho palōmesi pea mo ʻofa. Fakafetaʻi ai homau laumālie. Koeʻuhi ko e folofola kuo ke ʻomi, fai ʻaki ha talamonū ki he folau. Fai he tokoua ko eni ʻEiki. Pea mo e mau lotu pē, pea mo e mau fakaʻamu ke hoko ʻa e folofola ni ko e hamatefua ʻi he folau ʻoku ne fai. Mau fakafetaʻi lahi, koeʻuhi ko e kei fakamalumalu tuʻu ʻa e ʻAfiona. Fahuʻeiki kae ʻumaʻā ʻulumotuʻa. Siʻi fofonga Liliani ka ko e faʻē. Kae ʻumaʻā Tavake, kae ʻumaʻā Losa, pea toenga e fāmili. Mau fakafetaʻi. ʻOku kei ʻao pē tuʻa mo loto. ʻOku kei hoko pē ko e pou ʻao pea mo e pou maama. Fai ʻa e tofa hala ki heʻenau fononga. Tamai, mau fakafetaʻi lahi. ʻI heni pea mo e ongo fāmili. Fāmili faʻē ʻa Taniela kae ʻumaʻā e fāmili tamai. Kae ʻumaʻā e ngaahi kaungāmeʻa, kae ʻumaʻā kāinga ʻofa mai. Mau ʻi heni pē ke fai ʻa e taʻataʻa. ʻEiki, pea kuo ongo ʻEiki homau moʻui, koeʻuhi mahino ko e ʻalu ʻe ʻikai toe fakafoki mai. Ka ko kinautolu ʻoku nau toka ʻi he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e palōmesi. Pongipongi ʻo e fakatuʻamelie, pe ko e pongipongi ʻo e toetuʻu, ʻoku ke palōmesi ki he kakai tui kotoa pē te nau toe feʻiloaki he pongipongi ko ia. Pea mau fakaʻamu ʻEiki, ʻEiki, mei mau fai ke mau aʻu ki he ʻaho ko eni. ʻA e ʻaho ʻe huʻi mahafu tuku e tau. ʻAho ʻe tuku e fakaongosia mo e ngāue. Kae maʻu ʻa e mālōlō. ʻE hoko pē muʻa ʻa e ʻAfiona ko homau paletuʻa. Fakakoloa e fononga ʻoku mau fai. ʻOku kole pē ʻEiki Laumālie Māʻoniʻoni, nonga ko ia ke nonga, ʻoku talanoa ki ai e folofola, ko e nonga ʻoku mamaʻo he taʻeʻatamai kotoa. ʻE maluʻi ʻaki ia mo fakamalumalu ia ʻe Liliani kae ʻumaʻā Tavake, kae pehē kia Losa kae ʻumaʻā e fāmili, he fononga mo e pilikimi ʻoku mau fai. Tamai, ko ʻemau lotu ia ʻEiki. Mau fai e tukupā ki he ʻAfiona he folofola. ʻE fai ʻa e Ka ko kimautolu te mau hoko atu e fononga. Tamai, fakakoloa ʻemau moʻui ʻaki e folofola ni. Tuku ke hoko ia ko e tūhulu mo e kāpasa. Tuku hilo naʻa mau aʻu ki he taulanga ʻo kelesi, ka ko ʻitāniti mo hēvani. Mau tekaki atu e toenga e ngāueʻanga e efiafi ni. Ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku fai ʻe he fāmili, koeʻuhi ko e hoko atu e fatongia. Mau kole pē Sīsū, mafao mai ho toʻukupu ʻAlamaite, fakakakato, mo fakafika kātoa e meʻa kotoa pē. ʻEiki, mau fakafoki ai pē langilangi. ʻI he moʻui ni, mahuʻinga pē ke mau luelue pē ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. ʻOua naʻa mau toe afe ki hema mo mataʻu, kae tuku ke mau fononga pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau mai, hāʻele mai ā ʻo fai tāpuekina kimautolu. Folofola, tokaki he efiafi ni, moʻoni pē tala hoʻo folofola. ʻE ʻikai pē ke foki ngeʻesi hoʻo folofola ha taimi. Hangē pē ko e tō e ʻuha ki he funga e fonua, ʻoku tupu pea fisi mo fua e mohuku. Ke pehē hoʻo folofola ʻi homau ngaahi laumālie he efiafi ni. Mau tekaki atu kimautolu, mau leʻo, mau ʻatamai, homau laumālie, ngaahi talēniti, fānau, fale mo e koloa. Hoko pē ko e meʻangāue ʻa e ʻAfiona, ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu. Mau kole mo ʻoua ngaahi tāpuaki ni, ʻi he kelesi pē mau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku lahi atu ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mo e ʻaloʻofa kiate kitautolu kotoa pē ʻo nā hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu muʻa he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fai he tangataʻeiki faifekau, kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi fakamālō ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Kimuʻa ke fakamālō, tau kau fakataha pē pea mo e lotu kuo fai he faifekau maʻatautolu ʻi he efiafi ni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he hanga ʻe Taniela Oscar Fangupō ʻo fakatahataha kitautolu he efiafi ni. Pea ʻoku kau ia he meʻa ʻoku tau koloaʻia ai ko e ui ʻa e ʻOtua. Neongo ʻoku siʻi loto mamahi ʻa Liliani kae ʻumaʻā Tala, ka ko e tāpuaki ki hotau fāmili ʻa e toʻo atu e taha ko eni. Tau tui fakapapau kuo ui he ʻOtua e tamaioʻeiki ko eni ke fakafofonga kitautolu ʻi he pō ko eni, neongo ʻoku tau tangi ʻa loʻimata, kae fakafetaʻi. Ko e ʻOtua ʻoku ne pule ki he mate pea mo e moʻui, hangē ko e failotu kuo tau fanongo. ʻIsa, naʻa ku te toe malanga, kae tuku ange ke u fai e fakamālō. Ko e ʻOtua foki ia ʻe taʻemalanga fuoloa homau siasi. Ka ʻoku te maʻu ha kiʻi faingamālie, ʻoku te vahevahe e folofola hangē ko e faifekau he pō ni. Fakamālō lahi ki he kātaki. Ko e ʻulumotuʻa ʻoku ʻikai ke lava mai. Pea ʻoku siʻi kouna pē au ʻe fifita ke u lava mai. Ko e ʻulumotuʻa ko Malakai Koloamatangi, siʻi moʻua e palōfesa. Pea ʻoku te siʻi tuʻu pē ʻo tongia e fatongia ko eni, telia naʻa kaina kehe hotau malaʻe. Kae kehe ʻoku ou tuʻu pē ke fakafofonga atu ʻa e ʻulumotuʻa ʻi he efiafi ni. Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau ʻi he efiafi ni ʻi he koloa folofola ʻoku tau ʻinasi ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau feʻunga ʻānoa pē he pō ni pea mo e folofola kae ʻumaʻā e poupou ʻoku ne fai maʻatautolu. ʻAlu ʻa Taniela fiemālie. Tautolu eni ʻoku tau hoko atu e toʻukai mo hono louhu. Pea ʻoku moʻoni pē ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau talavou, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau matuʻotuʻa. Ka ko e ʻaho ni tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he toe ofongi kitautolu. Mālō ʻaupito ʻa e fakakakato e ʻuluaki failotu he efiafi ni. Pea ʻoku tau tui, tauange pē ki he ʻOtua ke ne tokoni mai. Fakapulupulu ʻa koe ʻa e monūʻia pea mo e fānau he efiafi ni. ʻOku mou lava tokolahi mai neongo ʻetau mokosia. Ka ʻoku mahuʻinga he efiafi ni ke tau lava mai. Tau kau fakataha pea mo Taniela ʻIsa ʻi he efiafi ni. ʻi he fakahekeheka siʻene folau. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu kimoutolu kotoa pē siʻi fahu, mālō ʻaupito. Mālō e siʻi meʻa fuoloa heni ʻe fakakakato pea ʻoku tau ongoʻi pē ʻoku tau māfana kotoa ʻi he efiafi ni, ʻi he fatongia kuo tau siʻi fuesia he efiafi ni. Mahalo ko e meʻa, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻe toki lava mai pē ʻulumotuʻa fakakakato atu ki ʻapongipongi, ʻoku lave pē ʻoku fakahekeheka siʻi folau ʻa Taniela ʻapongipongi. ʻE toki fakakakato atu pē ʻulumotuʻa, ka ʻoku ou tui ʻoku fakamālō atu pē efiafi ni lava ʻetau laka failotu efiafi ni. Ko e toenga atu ko eni, tau kiʻi kātaki pē ʻo pine mai. Kuo lava e lotu faka-Uēsiliana, tau hoko eni ki he Katolika, tau lau Losalio pē, ʻi heʻetau aʻu ki he tāpuni e fale ni ʻi he 10, mou kātaki. Moutolu ʻoku ʻikai ke lava lau Losalio, kau mai pē mo e kau fahu ʻi he lau ʻetau Losalio he pō ni, ʻi he lotu faka-Katolika te tau hoko atu ki ai ʻi he faingamālie. Ko ia fakakātoa, fakamālō lahi atu, mālō ʻaupito hoʻomou sio lava mai, ke tau kau fakataha he fakafeʻao he pō ni, pea mo ʻetau siʻi foha ko ē kuo ui he ʻEiki pea mo hotau lotu. Ka toki ʻi ai ha meʻa ʻe fakakakato atu, tuku ki he ʻulumotuʻa ke toki lava mai. Mau kiʻi tōmui mai pē ʻulumotuʻa, mo moko pē ke toki fakakakato atu e fatongia he efiafi ni. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Well, just before we start the Catholic part of the ceremony, sorry, there's no, but I just wanted to just give a short, brief biography about my little brother. And then after that, my siblings will also want to share about their uncle and the experiences, just to share with everybody. But first, I just want to say a little biography of Taniela Oscar Fangupo. He's also known as Tan Siʻi. He was named after my late father, Taniela Tani Fangupo. My father was, he passed away at 42 years old, so it's always sad to see your loved ones or your young ones. Obviously my father, but my father was, his parents was Simeone and Tapuasi Fangupo from Kolomotuʻa in Tonga. At the time when my father passed away, my little brother was 9 and I was 10, so we were very young at the time. My father only had one sister. Her name is Losa Lahi, who couldn't make it from America. She's married to, also we have my lovely mother, Liliani Kautai Veikoso, and her parents were late Alexio and Foketi Kautai from Lapaha. One of 11 siblings in Lapaha. Our late auntie, Kamalita Paletua, who couldn't be here, Savelina Pasi, rest in peace, my auntie Tafolosa Leota, who couldn't be here, my uncle Manuhengi Kautai, who my little brother enjoyed a lot of wonderful times with him when he was here. And obviously my mother, Liliani Kautai, who's living in Tonga. Vea, my auntie Vea Motuliki, who's here with us. Muli Kautai from, and Maria Naufalo, my auntie from Australia, who's here. My mum and dad only had three children, so it was myself, Lavake Fangupo, my younger sister, Losa. I'm married with five children. My wife is Rosemary Fangupo from Mafaga, and Tani Fangupo, Ezra Fangupo, and Myers Fangupo. And my sister is also engaged to Terence, who will join us, and she also has a daughter, Asanita Fangupo, who's just like our sixth child in our family. We love so much. and sad to hear that he passed away last Saturday, July 22nd, at the age of 42. Growing up, we all lived in ʻAoraki, school. I went to St. Peter's and then I ended up at St. Paul's. So my brother followed my footsteps and came to St. Paul's, where me and Lasi or Simon Koloamatangi were best friends. A lot of fond memories from my little brother. He was very talented, talented athlete. He loved sports, played rugby union. I think at the time he was playing for Teachers Eastern down at ʻOkahu Bay. He played for Schoolboys Rugby League for St. Paul's. He was a very, very talented young footballer. One of the saddest moments for me and my sister and my mum was when my younger brother had an accident. 10th of April 1988, when he had an accident. At the accident, he was 17 years old at the time. And he was a passenger sitting in the back seat, and my brother got paralysed. So for a young kid at 17 years old who had so much to live for, it was a sad moment for us and our family. Since that time, from 17 years old until 42 years old, my lovely mother has been caring for my brother ever since. Every one of us here have so many fond memories of Dan, or Taane Siʻi. You know, he was a loving person. He was always out there to help. You know, when people needed things, he was there. You know, there were times when he was naughty, but he would always get away with it somehow. But he was a loving person. You know, we love and miss him so much. You know, we thank you for being here. I just wanted to invite my siblings to come up, children. My children, Faith, Kara, Dani, Israel, Maya, and Samita. If they could come up. They just wanted to say a few words to share their memories with their uncle. And after them, it's also open to the floor for anybody else who wants to share anything regarding Taane Siʻi. You're more than welcome. So maybe I'll get Faith in first. Hi everyone, my name is Faith Fakapou, the eldest grandchild in our family. We stand together here as the nieces and nephews of Taniela Fakapou. To everyone, he was Daniel, Taane Siʻi, or Nana, but to us, he was Uncle Dan. He was funny. Very cheeky, loving, free-spirited, and giving. The past few days have been full of tears, but also a lot of laughter from all the memories and stories that have been shared about our Uncle Dan. I want to keep it short so that everyone else has a chance to say something. But we love you, Uncle Daniel. We will miss you always and continue to guide us down here, especially our Nana. There's so many things to say about Uncle Dan. Take your time. Take your time. As everyone knows, my mum did raise me as a solo parent, so along with all my many uncles, Uncle Dan was like a dad to me. He called me his baby. He's probably laughing at us all crying here. Thanks, I love you, Uncle. I'll always miss you. Hello guys. I'm number the third grandchild. Tavake's second oldest. One memory about Uncle Dad. So I'm like the Talahoʻi Pau niece. So, out of my siblings, he'll give all my siblings money, and then when it comes to me, he just gives me his coins. And so, like, I'll pay it back to him, and, like, he will ask me to get him stuff from the dairy. And one time he had told me to go and get him some tomato sauce. But I only got the cheap tomato sauce, and he wanted Wattie's. He was so angry at me till this day. He held it against me. He told me that I'm cheap. But Uncle Dad, we love you so much. I'm so sorry we couldn't be there. Like Faith said, it's been hard, especially seeing you on the bed like that. We love you so much. I'm gonna write it out for you tomorrow. I love you so much, Uncle. Hi, everybody. My name is Maya Tapuasi Falepo. I'm the youngest grandchild. I was quite young when I met Dad. But whenever I would visit him, 'cause I still live in Tonga, with my parents. But whenever I would visit and I would come, you know, Dad was always happy to see me. He would always smile. And yeah, I always miss you, Uncle Dan. I love you so much. Thank you, Maya. So just want to invite somebody who wants to speak, and then after this person finishes, the floor is open to everyone else. But just, this guy is Dan's best friend from school. We're very happy to have him here, so Peter, if you can come up. The man's probably laughing at me. Hey, you can't even speak English properly. What are you doing, man? Hi, everybody. My name's Peter. I'm one of Nana's good usos. Just like to share a few stories of my journey with Nana and our life together. Nana's a very talented rugby player. We played rugby together for Teachers Eastern, touch together. We would have went to St Paul's together, but he left before I started. I think Miss Hafley's still looking for her bag, eh? Just to share one of the stories that we used to, yeah, what we used to get up to. Probably the first time I went to town with Nala. Yeah, first of all, Losa, the first time I met Nala was through Losa, Roslyn and Adriana. And yeah, just share one of our stories that we used to, one of our few stories we did together. What was it? We used to hang out downtown in Stages. This is the first time we went to town together. Stages, I was on one of my spacies, playing spacies, Street Fighter. He goes, "Nah, don't worry, let's go." So as we're walking to the depot, he goes, "Man, I found this bag, eh, it's got money in it." I was like, "Oh, yeah, that's us." Then we were down at the bus depot. Then we were just like, you know, figure out what we're gonna do with the money. And then all of a sudden, there was all these, probably like 10, 20 guys with their skateboards surrounded us in the bus depot. I guess it was their money. And then, yeah, you know, yeah, after that, yeah, they gave us a good hiding, and then, yeah, gave us a good hiding, took their backpack. And then, yeah, that was one of the stories. Then I think he felt stink. The next, after 2 weeks, he rang me up. This is when we had phones, you know. And I was like, "Oh, who is it?" And he goes, "Oh, bro, it's me. That's us, I got us." I said, "Oh, nah, bro, I'm not hanging back out with you, mate." And he goes, "Nah, don't worry, man. Sorry, it's not like that this time." And I went, "Oh, yeah, okay. I'll meet you halfway." Sweet as. Then met him halfway down the bottom of the Keepa Road. If everyone knows that, it was, yeah, just down the road from Brenton. And yeah, we went back to his house, and he was like, I went back and he had this, like, a laptop, cameras. I was like, "Hey, where did you find it?" "Oh, found it." I was like, "Oh, yeah." So then we used to go see this new Andy around the corner named Rico. We used to always sell him our stuff that we used to find. Then we up. Next minute, yeah, we got some alcohol, started drinking at home over in Brenton Place. And I think, yeah, we were wasted, playing our music in there. I think Liliana was still upstairs. Losa was out doing something. The next thing, I think it was, I think everyone finished work. And all the pālangis or the neighbours were walking around, asking, knocking on the doors, and then knocked at our doors. And, "Oh, you seen anybody suspicious around here? We're missing our, someone robbed our house, we're missing the camera." All the stuff that we took, and we're like, "Oh, no." I was like, "Nah, we didn't know anything." But other than that, yeah, good times with that guy. So you can imagine what it was like every weekend with me. But yeah, Nala was most caring person. I ever met. He made sure we had money to have a good time. No money, Nalo will find a way to get some money. I will miss you, bro, a lot. Just wish I could turn back time to spend time with you. One thing I regret the most is not keeping in touch. Hope you forgive me for any wrong that I'm doing, that I've done. My bro, I'm going to miss you. Your kindness, your cheesy smile. Monūʻia lō malama uso. Fakatoko, until we meet again. Kole ke u hūfanga pē he tala fakatapu. ʻOfa ki he haʻofanga ʻo e efiafi ni. ʻAtā mo au ke fai pē ha kiʻi manatu melie mo fakahoko atu ʻa e motuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko Kasikaia Feleka, ko e motuʻa. Ko ʻeku faʻē, lahi ia ʻi he faʻē ʻa Tani, tamai ʻa Tani Tivani. Naʻe ngāue fakataha pē au pea mo Losa mo Tani. Ko e tehina kia Tani Siʻi. Ka pehē ki he tuongaʻane kia Losa Lahi. Mau tupu fakataha hake pē ʻi Tonga. Haʻu ʻa Tani ki Nuʻusila ni. Ka toki mui mai Naʻa mau nofo fakataha pē ai ʻo taimi siʻi. Pea u hiki au ki he motu Saute, Christchurch, ʻo nofo ai. ʻI he iiki ʻa e kiʻi fānau ko eni naʻa mau feohi, naʻe fai fakaʻasi mai kia nautolu. ʻI he konga kimui ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke tukuakiʻi. Hono moʻoni naʻe ʻikai ke toe fai ha ʻuhi mai. Talu e fepaki ko ia ʻa Tani Siʻi naʻe faʻa haʻu ki heni, faʻa ʻaʻahi mai ki ai. Naʻe ʻikai lahi ʻene faʻa tuki au ko e meʻa naʻe ʻikai ke haʻu ai. Ko e mālō atu kia koe Liliani he tauhi kuo fai. Ngaahi fatongia naʻe tonu ke mau ō mai ʻo fai, ʻikai ke mau lava. Tauange pē ki he ʻOtua ke kei ʻoatu ha ivi. Ne kelesi kiate koe koeʻuhi ko e tauhi ʻoku hoko atu. Neongo ʻa ʻetau nofo vāmamaʻo ka ʻoku ʻikai ke ngalo kimoutolu ʻi he taimi. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke ʻoatu maʻa kimoutolu ʻi he houa ko eni. He ʻofa lahi kiate koe, Misi Leone. Mālō ʻa e fakahiki tama ʻoku fai. ʻE ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻOfa atu kiate koe Leone, ʻe Taniela. Fakahoko mai mei Christchurch, ʻofa lahi pē mei Ane pea mo e fānau. Ke nau lava mai, ko au pē ʻoku lava mai, ke ʻoatu homau ʻofa lahi kiate koe. Ko au pehē pē ki lea toafa. Ko siʻisiʻi ʻa Liliani, ko Lolotonga pē. Ka mau kiʻi lea ʻi Hastings, ko e kiʻi uhi ke ui ai. Ko ke ui pē. Tala, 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 ʻo ʻilo. Hola tani. Mo ko tangi, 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 tangi. Tangi, mo ko tangi. Mo ko au. Mo ko fia, fia tangi. Ke haʻu ko e hola tani siʻi ke ti ʻatau sēniti. Ko ku haʻu. Ko tani siʻi pē ko. Naka mama ʻene, ʻoku mo te ʻalu mai Kusilini ke ʻalu ki Tonga masiva. Au ʻe ke ʻalu ki ʻAositelēlia ka maha meʻa ko e kau mo tani. Ko tani pē te kei ʻomai paʻanga ke lahi ange ia nautolu ko e kau ʻAositelēlia. Ko haʻu, he naʻe ke ʻalu, pau pē haʻu, no ʻalu ki Hastings, pau te toki haʻu. ʻAlu, ʻo ʻalu ka tani. Ke ne ʻilo ko ʻosi haʻu. Ke ne ʻilo ke tani, haʻu ke tani. Ko e hola tani siʻi. Ko e haʻu pē. Ke haʻu sēniti ke ʻalu ki Tonga ko e hola tani siʻi e fata. ʻO pele, ko mau pele, ko ai te fakamea. Kalapalingi, ʻai kalapa, ko kalapalingi. Ko taimi ʻene tingitingi ko kalapalingi ē. Ka kei foki, tani ē, tani ē. Ko au pē loto ke u haʻu heka te ki se ka ki hene ka, ki meʻa ki paikiko, ki utia. Malele ke sōpingi, ʻo heka ke hake haki. Ki ka heka he sale te malele. Ue ka kata me ka kai, ma pea ko e hā, ko e ngana pea tālia te au. Taimi vave ko he. Te ke taimi hai sio mai ka kai, ko e hā. Heka ko tāmake. Fifi mo e kaho mo sikafa ke puhipuhi ke. Ia, ue, tani ē, tani ē, tani. Mali, mali, ana pē ia. ʻIlo mea ko au pē mo. Ko ʻene ʻilo pē ko te hā. Ko e ʻaho vahe. Tā mai ka pau ki au la. Mo ki te hina ka pea. Tali. ʻAi ka mou mai mo ʻAnti ke ʻeva ke haʻu ʻAnti ʻi Tēniti. Ue, tā ko hai te tute haʻu, tā mai, tā mai, ʻa, ko mate, ni hala, hala. Hala ia, hala ia, ko ke ʻalu ko ia. Ko e pē, ko e pē, ko e pē. Ke ʻulu leha ʻo Malia. Ke ʻulu. E tama ko eni pō naʻa ke maʻu ko e lotu. Ke ko eni ke haʻu ko maʻu mai lotu. ʻAu, ʻe sili mali mali tali. Mali mali tali sio mai pē ke ʻalu. Tapu ē, pea tapu ʻa matakule. Fakatapu atu ki he fahu, pea fakatapu atu ki homo fāmili. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ko eni ke fai pē ha kiʻi vahevahe. Ko hoku hingoa ko Fifita. Pea ko e kiʻi ʻuhiki au e tuofefine ʻo Simione. Ka ko Simione mo e faʻē, ʻoku na tokoua pē. Pea ʻoku na tamai taha. Ko e faʻē naʻe mali pē faʻē pea na mo e tangataʻeiki ʻo ngāue ki he Siasi Uēsiliana. Pea ʻi heʻemau tupu hake koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ongo mātuʻa, pea mahalo naʻe mali pē ʻa Simione pea lahi ko hono fāmili ki Kolomotuʻa. Pea ʻi heʻemau ō mai ko eni ki muli ni, naʻe fai leva e feʻohiʻaki mo e fāmili. Pea naʻe, ko e fakatonga e faʻē, naʻe mahuʻinga ki ai ʻa e fāmili hono tuʻuʻanga. Naʻe hangē ko e fakalaulaunoa kia Losa Siʻi. Ko Tauake, ko e tamai e faʻē, pea mo Simione ko Tauake. Kae ʻai mokopuna hoku tuongaʻane taha ko Tauake. Ko Taniela, naʻe ʻikai ke fuʻu maheni mo Taniela. Ka ko e meʻa ʻoku mahino kiate au ko Taniela ko e tamasiʻi matakāinga ʻaupito. He ko homau fāmili ka ʻasi pē hangē ko e lea lelei. He mamaʻo naʻe ʻosi kaila mai pē Taniela mamaʻo. ʻOku ʻi hena ʻa ʻAlisi mo e tamaiki fefine. Ka hela mai ʻa Taniela, koeʻuhi ko ʻene ʻofa. Ko ʻene ʻofa he fāmili. Pea neongo naʻe ʻikai ke mau feohi, ka naʻe ongo toto. Pea ko e hiki ko ena ʻa Taniela ʻoku ʻalu e manatu ki he faʻē naʻe ʻofa mai ki he kiʻi fānau ko eni. Ko e fāmili masiva. Ka mau ʻalu he lotu, ka mau ʻalu he ngāue, ʻoku ʻikai ke mau maheni mo homau ngaahi fāmili. Naʻe tālange pē ʻa e hiki ʻa Taniela. ʻOku langa homau fatu ke ʻofa. Fakamālō atu Liliane he tauhi e fānau ko eni. Naʻe tatau pē ia kia mautolu pē naʻa mau maheni kimuʻa mei heʻenau tupu hake. Aʻu ki he taimi ni ʻoku mau ongoʻi tatau pē. Pea fakamālō atu. Naʻe talitali lelei kimautolu ʻi he efiafi ko eni ke mau fai lotu. Mau lāngilangi he faingamālie kuo mou tuku mai. Hangē ko ʻeku mau ʻalu fai fatongia he lotu, ma vahevahe kimautolu mo e siʻi fānau ʻa Simione. Ka mau koloaʻia he fuʻu fānau ko eni. Pea ʻoku ʻoatu homau ʻofa kiate kimoutolu kotoa. ʻOfa ki he fahu. Pea ʻofa kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō. Just before I speak, I have a speech here in Tongan. I was gonna speak Tongan and everything. But if Dan was still here, probably would have looked at me and said, "Just be yourself. You know, don't try and impress others or whatever." But my name is Tala. My mum, Vea, is the younger sister of Tansiʻi's mum. Sorry, feeling a bit nervous. Just wanted to just pretty much just stand up here and just say a few stories about my cousin, about Tansiʻi. I'm only 23 years old, so there's a pretty big age gap between us. So when I first met Dan, he was already after his accident and everything. But from growing up, probably the first memory I can think of off the bat is this guy and his punches. If you haven't experienced that, well, to be honest, you're not lucky. This guy, always looked up to him like an older brother, just from growing up. So many memories, so many thoughts, yet so little to say. You know, I was at home just the other night thinking what I was gonna say, writing down all these notes and everything. But right now, right here, my mind's just blank. I can't even cry 'cause I've almost lost the words. To be honest, all the memories I've had with this guy is just nothing but laughs, jokes, and just being himself, being a clown, being pauʻu, naughty. And then growing up, all my family always tell me the memories of this guy, of him when he was just always being naughty, being a joker. And to be honest, I think after all those stories, I can actually stand here and say that I'm probably the exact same. That probably me and my other cousin, Petero, probably take after this dude. Always being naughty, just making everyone laugh. And to be honest, that's probably one thing I want to take from tonight, is just being happy, you know, just make everyone laugh, because there will come a time where we'll be, you know, we're gonna go down this road. And yeah, but there's one story that I always find funny about Dan. Was, I think I was about 12 or maybe even 13. The house that my auntie Liliani stayed at is in Brenton Place. Right next door is where my mum lives right now till this day. And back at Dan's flat in GI, the funny thing was, there's a little footpath that goes up to our front door. Dan thought that he was good enough to use the grass. Instead, he ended up upside down. You know, but that's... Just wanted to come up here and say a story and everything and just say, cuz, I'll see you on the other side when the time is right. We all love you. I love you. I'm gonna miss you. What a pity he can't get in today. Yeah, there's another story, sorry. And Auntie told him that I got a new truck. And the first thing that he asked was, "Junior, you can go buy me some Burger King?" And if you know Dan, like, putting on his shoes, getting changed, I'm like, "Where you going?" He goes, "Oh, can I come for a ride?" And then Auntie comes in and goes, "Dan, I'm not sure you can fit this thing. It's too high and I think it's just too big." The man said, "No, no, we can go." Pulled up with the truck, went outside, took out his chair, stood up. Man, probably like the funniest moment was him just wanting to jump in the truck, but couldn't, only because it was too high. I think after last week, that's one thing that I probably wish I could do. Wish I could just take him for a quick drive, go for a cruise, go get him a feed. Just those small things, you know. But you never know, cuz maybe on the other side, you might already have a truck ready for us. Then we can go have our own kaipo and, yeah. Yeah. Thank you, everyone. ʻOfa lahi atu. Dan, I'll see you when the time is right. Love you, cuz. I'll miss you. And, yeah, just send me a story. Bye. Yeah, I'm Nela's family. All Tongans are related until it comes to paying the bill. And Yeah, he was a character, eh? Good memory I have with him was he was in his chair and he came over and we were out drinking and come back and my mum and dad were sleeping. He convinced us to take off in their car to get some more liquor. And I was in the back seat with the car when the cops pulled us over. And the officer comes up and my brother says, "Oh, we just picked this guy up. He was pushing himself in a wheelchair." And he looks in the car and he goes, "Who?" And now he points at the back and goes, "This fella, this fella." And I'll never forget it 'cause I had to try my hardest to try and pull it off, but yeah, it was all his idea, Mum, by the way, you probably just found that out. Kole pē ke ma fakamalumalu atu e ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā ke fai pē ha kiʻi manatu melie ki he tuongaʻane ko eni. Kimuʻa ke fakahoko atu ʻema kiʻi manatu melie, kole pē ke u fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi heʻene ʻofa taʻefilifilimānako ʻoku tau lava monū ai he ʻaho ni, ʻo tau fakatahataha fiefia mo fai ha lotu fakafetaʻi, ʻa ia kuo ne ʻosi kamata he faifekau. ʻOku fakaʻamu pē ʻa e konga ua pē ʻema kiʻi lea ko eni, pea ʻe fakahoko atu pē ʻi he lea faka-Tonga, pea pehē foki he lea fakapapālangi, koeʻuhi pē ke tau aʻusia kātoa ʻa e ʻofa ko eni ʻa e ʻEiki, ʻo tau fakatahataha mai ʻe Tanisiʻi kitautolu. Mālō e lelei, everyone. My name is Alice Tatafu, and today I'm here with my niece. We're here to represent this wonderful Fangupo family that we belong to. In this room, there is probably four generations, and our family is quite unique like that. We are third cousins, and then our parents are second cousins, and then our grandparents are first cousins. And that's kinda like how our Fangupo family is. We know our fourth cousins and our fifth cousins, especially myself, 'cause I'm the young, free and single who goes to all the family reunions. And pea ko e taha ʻemau ngaahi kaveinga ʻa e fāmili ko eni, ko ʻete feʻiloaki pē mo e fāmili, koloa pē ʻete feʻiloaki. ʻOku ʻikai ke fai ha feʻiloaki mo ha paʻanga pe ko ha koloa, ko e foʻi feʻiloaki pē, koloa pē ʻemau fehokotaki. As long as we connect, this family is what is connected through love and through God. And I'm representing tonight Maile Fangupo, which is Tavake, so this is our great grandparents. So the five, she's going to say just some well wishes from her uncle. Her mum, Fanelua, and I remember it very vividly. Losa, Tavake, Tani were very young, but we were the two little chubby cousins that were at your father's funeral at Onehunga Methodist Church. My Auntie Emma and my mother, who sends her love from America, unfortunately cannot be here. We were at the funeral, and from there, I was probably about 8. And as you can see, my mum and Emma really wanted to keep the connection, and time had lapsed. Then we reconnected through Dana Ray and Losa through rugby, and then again through us sort of connecting again through ʻEtiveni's uncle, Nela, and also with One. We are so grateful for Dani's life. I can vouch that his punches and his colourful words, neongo e fakaʻapaʻapa ʻoku mau lele kulokula pē maʻa e mau faʻa talanoa. And that just helped our relationship as our brother and sister, you know, ke faingofua. You know, so when you're connected in it's important ke ʻohi ke tauʻatāina e tuongaʻane ʻi heʻene talanoa. But today, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi mai ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻa Maile, which included, ko e lahi is Mahina, and she only had two sons. And last year, you know, I always support the bro Vake. When they went to the World Cup last year, we had our second cousin. His name is Lee Hansen. Lee is another former MMT from the 1995 team. He tunu puaka every week. Probably that's why they lost. Lahi e kai tunu puaka. And Lee has a twin, Sam, and if you know, you know, but this family loves rugby league. And the twins and Vake have done so much for rugby league in Tonga and here in New Zealand and also in England. But the whole family and Veni's uncle, Nela, when he was playing at Western Tigers, you know, we really do support each other regardless, you know, everyone thinks, oh, they're third cousins. We really make it close. ʻA e fiemaʻu ke, ʻa e mahuʻinga e ʻilo e fāmili. And that's why we're all here. Neongo ʻa e toʻu tangata ʻe tolu, ka mau mahuʻinga ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki, mo e fakatātā e fāmili. So I'm gonna give Veni some time. She was very young, but her mum and uncle send their love, and we'll just let her say a few words. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi ʻohake mei muʻa ni, kae ʻatā pē muʻa ke fai ha kiʻi pōpoaki ʻofa kia Tani. My name is Veni. I'm representing Faifekau Vili Fangupo from that line. My mom sends her love. She couldn't be here today. When we got the phone call, I think she was very shocked. And she was just talking about all the memories that they had together with Tani when they were little. And at Tani's dad's funeral, that's the only thing she kept talking about when they were little kids running around. And my Uncle Nela from Australia, he sends his love to you guys all. Ki he uitou, mo e fānau, mo e fāmili kotoa pē. And my nana, she talked about your guys' dad a lot. And I'm fairly Tonga and New Zealand, even though I did not get to meet him, but my nana always talked about your guys' dad, Losa, and how he was fakaʻapaʻapa to my nana, and it was very important for her to be here today. And ko ia pē kiʻi pōpoaki ʻofa, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē fāmili, mālō. eldest son, Liliani's eldest grandson. I just thought it would be good for me to come up and say something about that. Had a lot of memories. Told me a lot of things. I remember one thing he told me when I left to Dunedin for uni. 'Cause if you don't know, Dan really loves the last name Fangupo. He really loves it. He didn't really care about my sisters 'cause they knew that they would change their last name. So he always loved me and Ezra. He told me to go down to Dunedin. Have as many babies as I can. So that they could carry the last name. Just make sure that in 10 years' time I don't get a knock on the door asking if I'm their father. And yeah, I just Yeah, that's all I've got to say for. Tokoua ko eni naʻa ku nofo ʻi Nuʻusila ni mo Liliani mo e takiekina ko Savelina. Ka ʻoku ou talaange ki he siʻi fāne manatu melie. He ʻoku ou lau naʻa ku feohi heni, ka ne talamai he ʻikai ke lava ia ʻo lea ko ʻene tangi. Ko e tala haʻu pē ka tuʻa pē ʻo fakamālohi, encourage ka koe. Naʻa ku haʻu ki Nuʻusila ni he 87. Pea mate ʻa e tamai ʻe kau leka ko eni, naʻa ku keli. Pea ko au, naʻa ku haʻu ʻo nofo mo nautolu. Ka naʻa ku laka haʻu ʻo nofo ko Tonga ʻa e 1990. Pea mate pē tamai ʻe kau leka. Pea u haʻu leva ʻo mau nofo. Ko e kiʻi fānau ko eni, naʻe lahi ʻaupito ʻeku feohi mo nautolu. Ka ko e meʻa pē eni ʻoku ou manatuʻi. Ko e ʻuhinga lahi e ʻū meʻa ke u lea ʻaki. Ka nau kiʻi mini stroke. Pea naʻe tafa hoku ʻulu. Pea ʻoku ou fakamālō pē ki he ʻEiki ʻeku toe taulanga. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou manatuʻi, ko e kiʻi fakaole eni. Ko e kiʻi fānau ko eni, ʻoku ou manatuʻi lelei pē. Tānisi mo Losa mo Tavake. Ka ko Tānisi naʻe ʻi ai ʻene kiʻi kuli. Ko e kuli fakaʻofoʻofa. Pea ko e pongipongi pē ke nau ō ai ki he ako, kuo ʻalu ʻa Tānisi ia ʻa ʻene kiʻi kuli. Foʻi au ia he longoaʻa e kiʻi kuli. ʻOhovale pē ʻa Liani. Tuku mai ako ē. ʻAlu au ia ʻo fakahē. ʻIkai ke u toe lea au ia. ʻOku ʻosi ʻilo pē ʻe Liani ia ko au. ʻO fakahē e kiʻi kuli. Pehē mai ʻa Tānisi, "Auntie, don't talk to me." Ko e meʻa pē ʻoku ou manatuʻi. Pea ko e pongipongi ko ē naʻe siʻi hiki ai, kuo tala mai e fekau ke u ʻalu ai ki Tonga, ka tama ko eni mo e lalahi ʻiate au, Savelina, Liani, Polata mo Malia, nau ʻi Tonga nautolu ia. Ko au pē ʻoku ʻi heni. ʻIkai ke u lava ʻo sio ki heʻene tokoto. Ki heʻene faʻē totonu. Pea ʻalu ʻo ki hono foha. ʻOku ʻi ai pē hono tafaʻaki. ʻOku ʻalu atu pē ʻo maki ai mo tai. Tānisi, ifo. Kuo ʻosi hafo pē hono kiʻi loʻimata. Pea ʻoku ou pehē, Ifo, Tānisi, ʻoku ou loto pē ke ʻalu ʻo maʻu ʻo ʻevo, pea toki haʻu. Ka ʻikai ke u ʻilo. Siʻo tangi mai ke u fēfē. Ko e meʻa pē te u lava. Pea ko e pongipongi Pulelulu eni, mau haʻu eni ke mau hū atu ki siʻono teuteuʻi. Ka ko au, ʻai hake pē kiʻi meʻapai, ʻai hake pē kiʻi meʻapai. Pea ko e ʻomai foki mai ke fai ke mai ko e fakalaulau noa foki ai. ʻIkai ke u ʻilo au ia ko e hā e meʻa Pea pehē hifo au ia kia Tānisi, Tānisi, sio mai kia Mami. Ko Mami fakamatalili mai kia au. Ka hili ʻana. Ko e haʻu ʻa Liliani ke sio ia. ʻOku toe siʻi hafo pē hono kiʻi loʻimata. Pea ʻoku sio mai pē ʻa Tānisi. Siʻene tangi. Tānisi, ʻoku ʻikai ke ngalo koe ʻiate au. Neongo pē ko e hā e meʻa ki heʻeku ongo kiʻi tamaiki, tala pē mo Seiloa. Pea telefoni mai pē ʻa Liliani. Lea, te u ʻalu pē ka ke haʻu ʻo tau e foha Tānisi. Ka ʻoku ʻalu atu pē. Ka mai Tānisi, Auntie, ka ʻoku fō eni ka tau ʻalu ʻo tau. Pea ʻoku ʻalu pē ʻo tau. Kākā ia fakahekeheke. Auntie, tala ange kia Selala ke haʻu ke ma lele ma Tangeni Park. Pea ʻoku ou manatu pē kia Tānisi, hā pē ʻene kiʻi meʻa lelei. ʻeku ʻasia, pea kuo ʻosi ʻilo pē ʻe Losa mo Tavake. Ka ko e ʻofa lahi atu kia koe, Tavake. Fai ʻeku kei loto lilo pē. Ko e fakaʻisi ʻo lau maʻu ia. ʻEku toka fiemālie mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻOfa lahi atu kia moutolu hono kātoa, mālō siʻi lava mai. Ka ʻoku ou sio atu au. ʻE te ʻohovale ʻosi atu ʻeku fonu mai ʻo mo tāʻoto ke na kele ʻamanaki ʻaʻaku ki ai. Monūʻia Tanisi, ʻo tokolahi mai he efiafi. ʻE fakamālō fakaʻosi kiate mālō, ʻofa lahi atu. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu mei heni. ʻA Katea, ko e tuofefine ʻo Simione. Ko u tau atu pē he, sio pē ke, sio mai pē ki he laʻi tā. Ongoʻi pē. ʻOku ʻi ai ʻa Taniela ke hao. Talu tuku au te ke tuʻu au ʻo lea. Pea ʻoku ou ongoʻi pē hangē ko e lue mate mai. Ko e ʻea mai pē ki heni ʻo fai ha lea. Kiʻi manatu melie pē ki he tehina ko eni. Naʻe ʻikai ke maheni mo Taniela he ko e haʻu mei Tonga. Ka ko e, naʻe pehē ʻeku first cousin ko e hingoa ko Simione. Pea kamata ai ʻeku ʻekeʻeke ʻo ʻilo e fāmili ko eni. Pea ma maheni ai mo Losa. ʻIlo ai ʻa Tavake. Pea hiki ange ʻa Losa mau, mo Nita mau kiʻi nofo ʻi hoku ʻapi ʻi Saint John he 2011. Pea ma siʻi maheni ai mo Nela. Mo Tani, ʻoku nau ui pē ko Tani. ʻAlu ange maʻu pē ʻa Tani he uike kotoa pē ʻo ʻeva ange. Ko e kiʻi ʻapi ʻoku ʻi ai e step ia ki ʻolunga pea ʻalu ange pē ʻa Tani ʻo kaila mai mei lalo pea ko e haʻu pē ʻo tokoni ʻo laki, talatalanoa. Au pehē au ia ko e pau au he, ko e tamasiʻi leʻangataʻa au ki homau fāmili. Tā ko ē toe pau ange ʻa Nela ia. Ko ʻene ʻalu ange pē ʻa Tani ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hoku maliu. Ne ui ʻe ia ke ma ʻalu ki mui, hā ange mei he tangai. Ka ke Tani, ʻofa atu. Pea te toki taulaki. everybody. Not many people knows me, but I'm one of the first cousin on my dad's side. I left Tonga at 1980. I don't know many of my family. The only family I know that Liliani. There's not many. But I thought I'll come and stand up so you guys can look at me. I'm the youngest on Kapeli side. It's all Tenaleki. It's had to take something about Daniel over here to bring us together. Because nobody knows me. And I also marry a white woman, so even worse. So my Tongan is sucks. I don't have the wit that you guys know how to make everybody more important in Tongan way. I'm sorry that I say something that might hurt somebody, but I feel like I want to get up over here and introduce myself. Then I know some of the Kautai's families around. I don't see much in front of a lot of people like you guys. Tavakes, I was in Tonga last week, and he was over there with me all the way until I left. And his wife has helped me, even I don't stay with any of my, hardly anybody around. But Tavake and his wife offered me his house to remember. That's all I can say. Thanks very much. That was our dearest uncle, Taloa, my mom's younger brother. So his father and Aunt Lillian's father are brothers. So that makes me and Dan, and on behalf of my siblings here, second cousins with Losa and Tavake. And I'm gonna speak on behalf of my siblings. We're sitting right at the back. And that's Theo and his family, Adrian and her family, and Sarah. And there was her dad that spoke, and also our little brother Lilo. He messaged me, said, "Please, can you let Tavake and Ruth that I couldn't make it?" He had just buried his father in the States. But for those, Dan called me Dean, and so does most of the family. And 2006, Dan somehow found my phone number, and he calls me up and he said, "Hey Dean, you going to church?" And I said, "Yeah, I'm going to church." And then he goes, "Oh, pick me up." And I said, "Oh, I can't fit your wheelchair in my car." And then he goes, "Oh, send me the address." Then he rings me back and goes, "Is there gonna be a feed there?" And I said, "You're lucky 'cause we're gonna have a feed after church." So Dan came to church, but he organized a ride. He got one. And Dan attended church like four to five times. Those punches. Oh, those would annoy me. 'Cause they hurt, especially if they got you on the right spot. But Dan, we love you and we miss you. You're a cheeky guy. He was cheeky. He would always stress his mum out. And he would always make Losa get angry, or can I say pissed off? And to the point where Losa would chase him. And it was always that nigga. Excuse my word. But, you know, that's how Dan was. You know, he was straightforward. But when you see behind everything, me, I'm not gonna change for anybody. And, you know, and we loved him for that. And, you know, Tavake, Ro, and Losa, Lillian, we love you and we're here for you. And thank you, Dan, for, even though it's a time of mourning, but this has really brought our family to a place of healing. And I just hope that his death will be something that's gonna be memorable for each and every one of us. Thank you. Everyone, I don't want to come. I don't know what to say. My nieces are forcing me. They said as long as I come up. I don't even know where to start. It's just nice seeing and listening to everyone's memories. Me and Dan were really, really close. And I was thinking, oh, I've got too many memories from when he was just barely walking. Me and Vake used to, our father passed away. We were all young. As you know, Dan was still a baby, and I'm trying to think, I mean, he got to 10 years old and he was still sleeping in Mum's bed. And real mummy's a real baby. And then the older he got, me and Vake started teasing him. As you know, I don't want to stand here. I wish I could share so many of my stories, but it just hurts. I don't know how to share them without crying. As everyone, he was always cheeky. Every time I'd come home from Australia, I thank everyone for being here, remembering and loving our little brother, supporting us in this year. Thank you, everyone. I'm sorry. tangutu, pea tau tangutu. Lahi e ngaahi manatu melie. Ko au ko e fefine melie, ko e nofo ʻi Brisbane. Fakalele mai pē taimi ni ko e meka taxi. Ko e moʻoni ko hono kiʻi tōʻonga is very cheeky. Taxi, you want to know everyone. You know, I'm just cheekiness, and you have to love me the way I am. Pea u fakafanongo ki he ngaahi talanoa ʻi he pō ni. Hoko e mamahi ʻa Tanisiʻi, ne hanga fakatahaʻi mai e ngaahi fāmili. Pea tautefito ki he fanongo ki he fāmili Fangupo. ʻOku ou tui lahi kapau naʻe heʻikai ke fuʻu fai ha fuʻu vā mamaʻo pehē. Pea mavahe atu ʻa Tavake ki Tonga. Pea mavahe atu mo Losa Siʻi ki Senē mai. He kei Tonga, ke ngata pē kui tolo. ʻAki pē ʻuhinga ko ē. Ko e hā ko ē tala ki ai, ʻAleki, ko e tamai ʻoku ma kaumeʻa. Ko e hā e ʻuhinga ua, ka te taʻemali au ia. Pea puna ʻene kata. Ka it's a privilege ke fanongo ki he finemui ko ē ki he meʻa ko e reunion. Pea u fakamālō, hangē ko e lea ʻa e tangata ʻanenai ko Taloa, hello Taloa. Yeah, the younger sister, I live in Brisbane. It's my first time for me to see you tonight, and we can catch up later, you know, so we know each other. Tokangakina mai pē he kau Fangupo, kau lia taposi ki he fānau paea ko eni, ke nau Mā, pea kia Tavakesina, ko e fuʻu fānau ʻe toko ono. Ke ʻi ai pē ha taimi ke mo kiʻi, you know, ʻa ko e lau ko e lahi pē taimi e ngaahi. Ke siʻi faʻafaʻahi atu pē ʻia Losa Siate. Siate tokotaha. Pea ta, pea ka vake, ko e vake ia ke ta masi ʻo fakalongolongo. Ke nau tamai ko e siana fakalongolongo puaka lelei. Ka ʻoatu ʻeku talamonū, ʻoku lotu tau fefaʻuhi pē, ke ngāue ʻa e lotu, ke tau aʻusia ki ai. Ka ko e fakamuitu ka pē ko au ko e kiʻi fika tahataha au he fānau ko e toko tahataha ʻi ʻAliliani. Ko e fika tahataha au, ʻa ia ʻoku fai. Hello everyone, my name's Ramona Frost. I am Dan's auntie, but we grew up together, so we always called each other cousins. So I'd just like to share something about Dan, my sister, family that can't be here. I've got something written down that I'd like to read. But just first of all, Dan, I never really knew Dan when I was growing up. It wasn't until he had his accident that I really grew to know Dan. He was always at our house with my brothers. He ended up coming over 1 hour, 2 hour, sleeping over, started moving in his bags, his wheelchair. And it was at that point we got to know a lot about Dan. He was a caring person, loving, courageous. He was so determined. At one point in time, we went to play touch at the park, but you had to drive a car to get to touch. Game's nearly finished and Dan's coming in his wheelchair. Like, "Oh my God, Dan, how long did it take you to get here?" It's a bit of an hour. So that just proves that Dan was always determined. He also grew up when his niece, Ita, was born. wife. It was the apple of his eye at the time. He loved her. He was so in love with his niece. He would keep a photo of her in his Dickies jacket, his cool blue Dickies jacket. And he'd always ask for us to pull the photo out so he could look at it. And I remember my brother got one of the punches. Yeah, so Dan, I'm so sorry that I never got to come and see you. I'm so sorry I never picked up my phone all those times you would ring. But the thing I miss about Dan is he was always there. Like, everywhere you turned, Dan was there. We go to a birthday, Dan's there. He called one time and I was hiding in my room studying. And I said, "Oh, tell him I'm not here. Dan, tell him I'm not here." 10 minutes later, I hear him coming up the driveway in his van, in his mobility van. He's like, "Mona, you can't hide from me." I'm so sorry. But yeah, it was just very special. He had a really awesome life. Got to do so many things regardless of being in a wheelchair. Dan did it all. So proud of you, Dan, and love you to bits. And on behalf of me and my family, thank you, everyone. Hi, everyone. My name is Sepa, and yeah, he was like our cousin, but I'm his auntie. And I recall the day that we got the phone call when hospital when he had the accident, and we were at church. Don't know, I can't remember if it was an Easter mass, but on a Saturday, and we were all shocked because Ramona, my cousin here, I was in the same boat as well, where we knew of Dan time, and give Losa and Liliani support at the hospital when he had the accident. And when he had come out of a coma, because we always spoke to him, we would visit him every weekend. When my mother fell ill, Dan would come. So here's my mother unwell in the hospital, and wheelchair, he would always come in to the room, but we couldn't fit. So I had to say, "Hey, Dad, we got some visitors." And he didn't care. He would be like, "They can fit, tell them to come in. I'm gonna stay here." Rain or shine, Dan was there all the time. And he had such a beautiful heart. And I was one of the ones that got the punches as well. And that's been moved back. And we all started laughing. But Dan, I love you so much. 13, family's very important, and I know that family was important to Dan, so Dan, ʻofa lahi atu, Liliani, your job is done. We love you so much, and Losa as well, and Babake, and all you kids, you guys were his babies. So I just wanna say that I love you all, and Dan, we will miss you. Thank you for being you and for being loving. We will miss those punches. ʻOfa atu. Ko ena ko e siʻisiʻi ena ia, mo e ongo ua ko ē ʻi lalo. Haʻu mei Tonga, haʻu mei Spain, ē. Ko hai, ko hai. Ko e siʻisiʻi ena Viliami Mokuʻai. Sunday. Me too. Sunday morning. I haven't picked the time yet. I don't want to go too early. I'm gonna go too him and tea. Because, you know, I just have to talk about stuff out one week. What? Are you feeling happy? Brother, lahi ia tose. ʻIkai ko siʻisiʻi kaina ko e ke te laka ko siʻisiʻi kaina. Brother, mo mai ko e, tau siʻisiʻi kaina na. There. ʻOku ou kole fakamolemole atu ke holo pē hoʻomou meʻa. Kae ʻomi e faingamālie ko eni. Fakakakato ʻetau fāmili tuku. ʻOku ou kole fakamolemole kiate kimoutolu kotoa pē. Kimuʻa ke fai ʻetau kelesi, ʻe ʻosi ko ia pea ʻatā leva ke mou lava mai ʻo feʻiloaki pea mo e pekia. Koeʻuhi ko e pō ni pē, ko e faingamālie fakaʻosi pē ia ke fai e feʻiloaki pea mo e foʻi māʻoniʻoni ko eni ʻoku toka. Ko e lea ko ē ʻo Vavaʻu Lahi, ko ʻene lava pē ʻa ʻUlukālala, ko ʻene lava ia ʻa Vavaʻu Lahi. ʻIkai ke u toe fakamatala atu au. Tuku pē muʻa ke u toʻo e pulonga ʻo e funga amoamo. He ko e hala kuo ʻufia he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻene ui kuo ne fai maʻa ʻene sevāniti ka ko ʻene tamaioʻeiki. Kuo ʻai lā ʻa e naʻe maʻu ʻa e talani, pea ʻaki ai e manatu. Naʻe meʻa mai ʻa Mafua ia mei Christchurch, ʻo ne tala mai, toʻo ho keiano, ka ke ʻai e fanga pō. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tuʻu ai heni, ke u fakakakato e fatongia ʻo e fāmili talavou taha. Tala mai ʻe koe ko e langi ʻi loto muʻa. Tuku ia. Ko e langi ʻa fanga pō ʻoku ʻi loto ʻi hēvani. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole ai, kae fakakakato ʻa e fatongia fakaʻosi ʻo e pō ko eni. Tapu atu. ʻA siʻi Taniela. ʻAsi hono hingoa ko Oscar. Fakakaukau. Ko e pō ni ko e manatu melie. ʻOua e kau fanga pō ia he pō ni. Meʻa kau, ko e tumutumu ia mo e ʻuluaki ia ʻo e kau fanga pō, kamata e failotu. Toki lele mai au ko e fakaʻe fatongia ʻo Lasi, pea pehē kia Tanesi. Fakamolemole atu Liliani. Pehē kia Fifita kae ʻumaʻā Lopeline, ʻEma, pea pehē ki he fāmili. Ko e pō ni ia kuo ʻova ia he manatu melie. Aʻu ia ki he manatu manumanu melie, mo e manatu manumanu melie ia. Pehē pē toka ia e fanga pō. Manumanu melie. ʻOi he tō ʻa e toa, ʻoi he tō ʻa e fakaʻofoʻofa, ʻoi he tō ʻa e manumanu melie. ʻOku taha pē ʻi māmani fuli pē ko fanga pō pē. Ko e nofo ʻo sio he pō ni pea u fakakaukau ke u tuku atu e fekau ko eni meia fanga pō ki he fāmili fanga pō hono kotoa. Ko e toka e tamasiʻi ko ē, toki mahino kiate au, ko ʻetau potu folofola ʻa e 23 Saame ʻuluaki veesi. ʻOku tauhi ʻe Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Kiʻi tamasiʻi talahuʻi. Kiʻi tamasiʻi fielahi. Kiʻi tamasiʻi fietangata. ʻOku pehē ʻe kau fangupō. ʻOku nau tauhi ʻe Sihova, he ʻikai pē te nau masiva. He ʻikai pē te nau ilifia. He ʻikai pē te nau holomui. ʻOku nau tauhi ʻe Sihova. Tala ʻe he tokolahi, ko ʻUlukālala naʻe ʻikai ke ne tali ia lotu. ʻUluaki tali ʻe ʻUlukālala e lotu ia ʻetau Fakahau Tupou ʻUluaki. Koeʻuhi ko hono mafu naʻe lahi ange ʻi langi mo māmani. ʻA e māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ou fiefia ʻo lele mai ʻo fai e fakakakato e fatongia ni. ʻO ia, ʻe kau fangupō ni kotoa pē, mou meʻa atu mo e māʻoniʻoni, ʻo mou māʻoniʻoni ā, he ʻoku māʻoniʻoni e ʻOtua naʻe tauhi e fangupō. Ko ia ai ʻeku fakamālō, ko ʻetau failotu pē ia ʻo e pō ni. Fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito. Fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili hono kotoa. Kuo mou meʻa mai he pō ni. Fakafofongaʻi atu e faʻē, ki he Nakatea. Pehē ki he fāmili hono kotoa pē, mou meʻa mai. ʻIkai ke u toe lau au ki ha kehe. ʻO mou meʻa mai he pō ni, koeʻuhi pē, fai ʻetau fakatapu fakaʻosi, koeʻuhi ko e pekia ko ē. ʻIo, ko ʻene fakamoʻoni he pō ni, ʻoku tauhi ʻe Sihova, he ʻikai te u masiva. Tau hiva ʻi hono 474 himi. ʻOku tauhi ʻe Sihova, ʻo ia ʻo e ʻofa. He ʻikai te u tuēnoa, ʻo ia ʻo e ʻofa. Te ne kumi, ʻo ia ʻo e ʻofa. ʻOku tauhi ʻe Sihova, ʻo ia ʻo e ʻofa, he ʻikai te u tuēnoa, ʻo ia ʻo e ʻofa, te ne kumi hoku hala, Ko ʻetau fatongia he pō ni, ʻe lava pē eni, pea ʻi he foʻi papanaki tuʻa. Fakamolemole ko e kiʻi toenga taimi ko eni, fakaʻatā kimoutolu ke mou feʻiloaki fakaʻosi. Ngataʻanga pē ʻomou feʻiloaki mo fefita pea mo e pekia he pō ni. Fakapongipongi he taimi 9, ʻi he faʻitoka Mangere, ʻe malangaʻi he taimi 9, ʻi he falelotu pē, ʻi he faʻitoka. Tau fakaʻosi. Nonga ʻa e ʻOtua ʻi he mamahi tatae atu mai kotoa pē. ʻOfa ke ne maluʻi homau loto mo ʻemau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ke hoko mai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAfio ā ʻi hoʻo fakaʻofoʻofa, ʻi hoʻo hoihoifua mo hoʻo manumanu melie. Kae ʻumaʻā e fahu, pea pehē ki he ʻulumotuʻa, pea pehē ki he fāmili, kāinga, maheni. Pea pehē ki he pātele, kae ʻumaʻā e palokia, mo e ʻamanaki ke fai e fakahekeheka ʻa e foʻi māʻoniʻoni, ke foki ki Pulekatōlio, ke talitali, ʻo fai mei loto ʻitāniti, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Yes, thank you so much. I am a son, walked away from home. I got my portion, but I want to spend it all. I see my father standing by the door. Tears were running down from his eyes. And I cried, "Father, Father, please forgive me. I've been away for a long, long time. Father, Father, please forgive me. It's time for me to come back home." Ko au ko e foha, he mamaʻo mei ʻapi. Mole ʻa e koloa, pea moʻui mamahi. Manatu ki ʻapi, ki he ʻofa mo e masani. Te u tuʻu leva ʻo foki ki heʻeku Tamai. ʻAlā Tamai, ʻe Tamai, ko au eni. Kuo foki mai ki hotau ʻapi. Fakamolemole ʻe Tamai. Kuo fai hala ki he langi. My dear son, don't be afraid. You are always welcome in your father's house. So put your coat on, we're going to have a party. You have received Jesus in you. And I cried, Father, Father, please forgive me. I've been away for a long, long time. Father, Father, please forgive me. It's time for me to come back home. Father, Father, please forgive me. I've been away for a long, long time. Father, Father, please forgive me. It's time for me to come back home. It's time for me to come back home. Thank you, Father. ʻE tupu hake pea u sio ki he māmani. ʻA hono masani pea mo hono ngaahi lelei. Tokolahi foki ai mo e ngaahi matakali. ʻOku ou fiefia ai mo feau ʻa ʻeku holi pehē ko e tali. Ne fai atu pē ʻa ʻeku laka ʻi heʻeku fili ʻo sio ai ki he nānunga ʻo māmani. ʻO toki ʻilo ai tā ko e puna pē ʻa hono ngaahi tupuʻaki mai ko hono fakaʻaliʻali. ʻE Sihova, Sihova, ʻEiki, ko e moʻoni, ko e hala, ko e moʻui, te u ʻilo koe ʻi he ʻaneafi, ʻo sio ai ki he māʻolunga. ʻEiki, ko e Kalaisi, ʻEiki, Sihova Nisi, ʻEiki, Sihova Sālomi māmani. ʻAho ʻe taha ne u nofo hifo ai ʻo fanongo ai ki hono malangaʻi ʻa Kalaisi mo e ngāue naʻe fai he funga kolosi. Ne u tangi ai he ʻofa mamahi, pehē fau ʻa hai ʻi he masiva tukuhāusia. ʻO toki lea ai ʻo say goodbye ʻi he moʻui ʻaneafi, kau laka au ki he ʻEiki. ʻE Sihova, Sihova, ʻEiki, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ko e moʻui, te u ʻilo koe ʻi he ʻaneafi, ʻo sio ai ki he māmani. Sio ai ki he māmani. ʻEiki, ko e Kalaisi, ʻEiki, Sihova, ʻEiki, Sihova, ʻEiki, Sihova Sālomi māmani. Sihova, ʻEiki, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ko e hala, ko e moʻui, te u ʻilo koe ʻi he ʻaneafi, ʻo sio ai ki he māmani. Sio ai ki he māmani. ʻEiki, ko e Kalaisi, ʻEiki, Sihova, ʻEiki, Sihova, ʻEiki, Sihova Sālomi māmani. Te u hiki ʻa hoku leʻo, fai atu ʻa e fakamālō lea pē ʻo ʻeku hiva. Mālō Sīsū ʻa hoʻo ʻofa. Pehē ange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku hounga ʻa e ʻofa kuo u aʻusia. ʻA e ʻofa ke tala atu Sīsū ʻoku hounga ʻa e ʻofa kuo u aʻusia. ʻA e ʻofa kuo u aʻusia. ʻAho mo e pō ʻeku talaloto ke ke tokoniʻi au ʻi he fononga ni. Lahi e taimi ʻeku feinga ke taau ʻeku moʻui ki he ʻAfiona. ʻAfio mai ʻEiki, talēniti naʻa ke foaki, meʻangāue ʻaki au, ko e vaka hoʻo kosipeli. thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry. Oh, we cry, we cry. mai. What's going on? You're gonna have to skin it up. I need to. Okay. Ko ʻene ʻuma pē fakahoko he ʻunga ia. He ʻunga, he ʻunga ka. ʻIo, ʻunga. Ko e lapa pē ʻa ia ne fakahoko ia, haka ngāue, haka ngāue, haka ngāue. I hear my son walked away from home. I got my portion, but I want to spend it all. I see my father standing by the door. Tears were running down from his eyes. And I cried, "Father, Father, please forgive me. mamaʻo mei ʻapi. Mole ʻa e koloa pea moʻui mamahi. Manatu ki ʻapi, ki he ʻofa mo e masani. Te u tuʻu leva ʻo foki ki heʻeku Tamai. ʻAlā Tamai, ʻe Tamai, ko au eni. Kuo foki mai ki hotau ʻapi. Fakamolemole ʻe Tamai, kuo fai hala ki he langi. My dear son, don't be afraid. You are always welcome in. So put your coat on, we're going to have a party. You have received Jesus in you. And I cried, Father, Father, please forgive me. I've been away for a long, long time. Father, Father, please forgive me. It's time for me to come back home. Father, Father, please forgive me. I've been away for a long, long time. Father, Father, please forgive me. It's time for me to come back home. It's time for me to come back. Thank you, Father.